नायथक o sungsano yakari thangjaka takhugokra Bharat Deborma bono muitu khlai khakchangma panda khlaijaknai bwskangni 8 tarik July 2025 salmario phung 10:30 ni sini hor 7:30 jorao takhuk Bharat Debormani khakchangma panda khlaijaknai mandai ni gormoni stadium ganani bini baithani nogo abagui bini khakchangma pandawa phaini bagi kobokha bihi biloni Deborma basala khoroknai yapri Deborma bai borom Deborma nukhuni borokrok tabubo khakamjagai muitu khlai tonglayo pheba bebangno kaitorni swijak lama tino thangi tongo honai khakchangma panda loa jinani saktarka Bharat Debormani nukhuni borok bo achaikha 1969 bisini 10 tarik December tai langma sasolangjaka thangai 30 tarik May 2025 salmari bwskangni 8 tarik ni ok khakchangma pandao joto jati gosti sandai tai sijak nukjak bini karangjak joto lukrokno bini nukhungo phai khakchangma pandao manjak phainani kobokha theijanai Bharat Debormani nukhungni borokrok